So kaning nga agianan medol, di ako sa Barangay Bakong, paingon to sa sentro sa Andabhol. So ako i-flex na pud karon medol ang Talisay Beach. So karon kay nag-vlog namo ko medol, akto ning apil og promote ning Talisay Beach para mailado jud medol ba. So diyan ako sa cruising sa paingon Fatima medol. So kani medol simentado na jud. Shout out sa taga-Anda nga walay uli-uli medol. Pinaagi ning Facebook unta makita mo. Ato ning ma-spread ba. So simentado na medol paingon sa Fatima medol. So baguhay pa na simentado medol ba? Baguhay pa na simento. So di ako ni hunong gusto nga tunga sa Fatima medol. Kita mo na yung board medol. So na ang mga sign medol. To ang taga Kabagno, Talisay Beach ug usa pa nga mga hotel medol. So dara medol ang paingon daring cruisinga medol. Amo ni ang kwan katong nay paingon daguhoy ba? Simentado rin pa na medol. So nagpadayon direct drive medol. Tanaw medol. So ang kilid-kilid sa paingon Talisay Beach medol, daghan ang mga bay medol. Gatukod-tukod na ba? Na mga kwan private nga bay. So na mga pariner man na mga turista gikan na to squad man ga-check-in ba. So ni hunong gusto nga tunga man sa wap ko maabot sa Talisay Beach. Makita na to dili ang board nga naay Kabagno Cave. So katong akong kaliguan mi to man dito man. So shout out sa taga-Anda na man sa ug katong nay magbalak mo ari sa Talisay Beach. So mo ni man nanay guide man So before ka maabot sa Talisay Beach man naay murag kuan na man Kabagno si side view ba. Naay murag hotel bitaw man diri mo mag-abang man mag-overnight. So dira man niabot ako man nanagdagat pa dolo. So nay kabuguhan gamay man ang pikas nga side man nanay gi-private man gi-tukura gamay bay ba. O nara man so daghang mga motor man so nangaligo ni man nga dayo ba. So ato na ni sudlon man para makita ninyo nara man ala Boracay man So nay mga balibol man para malingaw mga maligo ba. So daghang waiting shed man akong gisulod jud man ba. Dito kos kato nangaligo man nay mga payag man happy kayo man So bindot rin magduan banding-banding man ba. So gusto ka kuan man malinawon pud man gusto ka peaceful na pud man So ako ni flex man diri man Dire mo mag-abang man dire mo mag-abang, dire mo maglingkod ba. Magtapok ra mo. Di na mo magbayad na man Kaya katong waiting si dia man nay bayad pero gamay ra pud double ba. So di ako speak side man pikas upping sa beach ba. Dara man So walay nangaligo dire napita man tara man So di ako payag man gamay. Dara man mindot dire mag-inom-inom man plus taga magkilo-kilo ba. Magbanding-banding mo to man lamisa daan man dire man way bayad man okay ra man tanaw man Sos pag kami dota so proud